kapikapinga mwarohng. Aleluia kohkohla. Oh maing ei Kaun, oh maing ei Kaun, komw ketin sewese ie, pwehn keier peren tohto met kohkohla. Oh maing ei Kaun, oh maing ei Kaun, komw ketin sewese ie, pwehn keier peren tohto met kohkohla. Ei mour sampah wet pahn nantihong kapwaiada limpoak en Koht, kapikapinga mwaren at Soundoar, me kesempwalpe wehwe. Maing Koht, komw ketin sewese, pwe I en kak ieiang komwi, oh iang kapikapinga mwarohng. Aleluia kohkohla. Oh maing ei Kaun, oh maing ei Kaun, komw ketin sewese ie, pwehn keier peren tohto met kohkohla. Oh maing ei Kaun, oh maing ei Kaun, I'm just an ordinary girl, living a simple life. For today, all I was to become was just an ordinary wife. I'm just an ordinary man. I wanted a wife, a child, a life, and all the simple things, but now that's impossible, or so it seems. I can see the pain looking in his eyes, but I know I have to do God's will. This life I now live may be filled with strife, though I haven't seen my son, he's forever in my life. She was the only one I thought I could give my heart to. Lord, please help me overcome this betrayal. Only you can help me through. He doesn't trust me anymore. Lord, I don't know what to do. I watched his tears pour down in his last attempt. Being a rational man, all I feel is pain looking in her eyes. It helps to know God hears my cries. I thought I'd reached the sky when you put her in my life. Though I have to say goodbye, she's forever in my life. Have you seen my face? It can run and it can hide. Jesus, mend this breaking heart of mine that keeps our love alive. Though all I feel is pain, in the midst you are there. Though I don't know why you choose to stay, you reach from the sky to bring love into our life, so that we can see your face. And forever, stay alive. Komwi me pahn wia Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Delonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Hey, where are you going? I'm going fishing. Now? Do you have all your safety gear? Huh? Remember those posters around town about the small boat safety checklist? These are things that you should check before going out at sea. Just take 5 minutes to check that you have at least a PLB, a life jacket, and a compass. A PL what? A PLB, a personal locator beacon. No, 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 no. I don't need those fancy things. Plus, they're expensive. Oh, really? Because a PLB is one of those safety unit thingies that should always be with you when you are out on the water. I think it's expensive, but when you are out fishing and your engine won't start, this PLB will tell your rescuers exactly where you are. Yep, yep, yep. You're right, you're right. I really don't want other fishermen to risk their lives looking for me. Perhaps I'll also add a first aid kit, just in case. A smart fisher, a saved life. Koronihda en uh pahn doadoahk, tohnleng en Koht likwei. Me mehla rehn Krais pahn iasada mahs, me momour kan pahn ipwella. Pwopwoudalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall e uhkala. Pwopwoudalahng nan wehwe, tuhwong Kauno nan depwe. Mehla kowe iang sehse, pwe mour kadall e uhkala. War mwerpeseng ong war soumwerpeseng, mwadang ni marepte. En Kauno ah pahn likwer nan wehwe, pwehn wahsang sapwellime kan. Pwopwoudalahng nan wehwe, tuhwong Kauno. Kauno nan dehwe. Mehla kowe iang tehte, pwe mour kadale uhkala. Kopwukdala nan wehwe, tuhwong Kauno nan dehwe. Mehla kowe iang tehte, pwe mour kadale uhkala. Kopwukdala nan wehwe, tuhwong Kauno nan dehwe. Mehla kowe iang tehte, pwe mour kadale uhkala. Kopwukdala nan wehwe, tuhwong Kauno nan dehwe. Mehla kowe iang tehte, pwe mour kadale uhkala. I pahn iang kommoal ehu rahn rehn ei Koht, nan paradais, nan kahnimwleng kan, kahnimwen Koht. Kahnimw lingaling, wahnpoaron sohn kilangada, me kohdido sang nanleng rehn ei Koht. Serusalem kapw, Eden kahnimwo, me kaselel wiawihkihda Koht, me pahsandi takai lingan kesempwal. Serusalem kahnimwen Koht. Iei kahnimw me Apraam rapahki, kahnimw me Koht ketin inoukihong ih. Wasa me sohte lingehni ketipin maran, pwe lingen Koht me pahn kamaraini. Serusalem kapw, Eden kahnimwo, me kaselel wiawihkihda Koht, me pahsandi takai lingan kesempwal. Serusalem kahnimwen Koht. Parisaro kohdohng Sises ni pwongo, e men ese duwen ah pahn kak pedolong. Sises mahsanih, ke anahne ipwsapahl, pwe ken kak iang pedolong nan kahnimwo. Serusalem kapw, Eden kahnimwo, me kaselel wiawihkihda Koht, me pahsandi takai lingan kesempwal. Serusalem kahnimwen Koht. Serusalem, Serusalem. tepin limpoako, ahi Koht en mahso, ansou I serio, duwehte pwutako nan Pwuhk Sarawio, loaloiki ah papah oh men pwurodo. I pwurodo ngehi, ei tepin limpoako, pwopwoud mahso, ren soukohp en mahso, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo, I pwurodo ngehi, Koht en ei nohno, kapakap soutuk, ien pwurodo, I me mwahuki, ien mouriong ah Kohto, kapinga Kauno, pwe I pwurodo, I pwurodo ngehi, Koht en ei nohno, roson nan wahu kan, oh pil pohn nan ah kan, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo. I pwurodo ngehi, Koht en ei pahpa, iei Koht en Apraam, Aisek oh Seikop, me kapikihda duwehte mwomwen Koht, ah limpoak ong ie, oh me poatopoat. I pwurodo ngehi, Koht en ei pahpa, me wiahda sampah, oh audepe koaros, iei mware Immanuel, Koht ieiang kitail, kapinga Kauno, pwe I pwurodo, I pwurodo ngehi, ei tepin limpoako, kapinga Kauno, pwe I pwurodo, I pwurodo. Ei Koht, Semei Koht nanleng, kalahngan en limpoak me komwi kasalehiong ie. Meirong, oh meirongkihla sapwellimomwi Iehros tohnleng kaweri. Mendahkihla kanamenek pen ah pahn lahng ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahlada, me mendahkihla weireki lokolok, me sohpai ni lohpwuo, me mendahkihla, pwehki ngehi me kahrehda. Sohte ehu soangen limpoak me sansal emen I kak wiahiong emen tohrohr. kihda, oh kihda moure. Pwehn tomwikihdi peikan oh kapitiehla. Mendahkihla kanamen ekipehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, e mendahkihla weireki lohpwuo, me sohpai ni lohpwuo, e mendahkihla, pwehki ngehi me kahrehda. Alehdier, oh duwen ah mahsanih, kamwataur limpoak me kadarala eni rehn Koht. Rotala, oh sampah rotala. Ahpw lingan en ketipin me udahn keriehda. Mendahkihla kanamen ekipehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, e mendahkihla weireki lohpwuo, me sohpai ni lohpwuo, e mendahkihla, pwehki ngehi me kahrehda. Mendahkihla kanamen ekipehn ah pahn langada ni lohpwuo. Mehla irail me dipan akan, irail me riahla kan, e mendahkihla weireki lohpwuo, me sohpai ni lohpwuo, e mendahkihla, pwehki ngehi me kahrehda. E mendahkihla, pwehki ngehi me kahrehda. Sises ahi Koht, ei nanimwarki, oh pil Kaun en Kaun. Pwilikihdi ah lingan koaros, oh wia nein aramas ala. Tomwikihdi peikan lohpwuo, kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Tomwikihdi peikan lohpwuo, kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Iep saledekla rotinainda, me tiahniki koapworopwor. En mour soutuk rehn ahi Koht, nan kahnimw Serusalem kan. Tomwikihdi peikan lohpwuo, kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Tomwikihdi peikan lohpwuo, kakerehdi nta mwakelekel, lipwalipwikihda Kakerehdi kamwakelekel, lipwalipwkihda dipei koarusie, oh kasaledekihla. Sohte me pahn kauwehla atail inou sarawi. Sohte me pahn kihsang ie nan limomwi kan. Ei wasahn kommoal kansenamwahu, sohte sehkihsang wasa. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat. Sohte kak wehwehki omwi limpoak ong ie. Omwi limpoak tehlap ileile ohlo. Dahme kak kihsang ie nan limpoak wet, sohte me kak kihsang ie rehmwi. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat. Makamakam de kedlahs de iseiso, sohte pahn kauwehla ahi mour en pwoson. Pwe ni mwaren Sises me I uhkihda, sohte wad me lapalapasang. Ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat. Rehn ahi ohl kamour, riei ohl oh ahi nanmwarki, ei samworo lapalap, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat, kompoakepahi oh ei Koht poatopoat. Mie ale wia sawas patail, pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu kohwei nan marain. Rahn koaros ahneki koapworopwor, mehnda ma ke sohpai kahpwal akan, kamehlele oh pwoson atail Sounkomour, me kin sinsile kitail rahn koaros. Alialu nan marain, audu kohwei nan marain, alialu nan marain en Koht. Pahn wia sawas patail, pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu kohwei nan marain. Eri ma en sampah kin leledo, kin katikala atail pwoson, ahpw sohte mahso kin makada, ketipin pahn kin udakada marain. Alialu nan marain, audu kohwei nan marain, alialu nan marain en Koht. Pahn wia sawas patail, pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu kohwei nan marain. Alialu nan marain, audu kohwei nan marain, alialu nan marain en Koht. E pahn wia sawas patail, e pahn wia kakehl patail, ma kitail alialu kohwei nan marain. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way, if we keep on the sunny side of life. If we keep on the sunny side of life. If we keep on the sunny side of life. Duwehte tiahk me nin pil raparapahki pil ong lomw. Mohngiong I anahne, e komwi en kin kaukaudekihong. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni et anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong I kin men rapahki komwi. I poakohng komwi laud sang gold oh silver, komwi ahi soun kaita. Iei komwi me wia kaperenpen ei mour oh me I kin poakohng. Komwi te me ahi laudsang ahi poakohng soahng koaros. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong kin men rapahki komwi. Komwi te me ahi kehlo doarepe. Komwi te me ngehni iet anahne. Komwi te inengen ahi mohngiong kin men rapahki komwi. I kin men rapahki komwi. I kin men rapahki komwi. Iet Sises nein Koht ah pahn tapihada tomwen sampah, duwen ah ntingihdi nan pwuken Soukohpo, kakehlail kamadipw sarawi ketilahsang, ketila nan mwetuwel en Ketsemeni, pwehn kasakas rehn Koht Seme mwohn e pahn lokolok. Emen wahn mwaren me pangala rehn imwetiti, ahpw kilelong me I pahn lelehdi kumwail salihdi ei Sounkomour. Emen wahn mwaren me pangala rehn imwetiti, ahpw kilelong me I pahn lelehdi kumwail salihdi ei Sounkomour. Kumwail me toutoulahr en keidohng rehn Sises at Kaun, lokolok kin kihda tohn sampah koaros, pwehki e men kapitasang kitail kin lapalap. Me dadaurete, a pereperen mwahl, re pahn diar kadeik me laud rehn Koht nan wehin nanleng. Emen wahn mwaren me pangala rehn imwetiti, ahpw kilelong me I pahn lelehdi kumwail. Wow, you're back from fishing already? And where did you catch all those fish? I went to the bayou. The bayou? Yeah, a bayou is an anchored FAD. Remember those floating buoys with the coconut leaves that OFA placed outside the reef? Yeah, those are FADs, fish aggregating devices. I really don't understand how that helps us as fishers. My dear, they attract a lot of fish, and mainly tuna, because tuna are attracted to floating objects. Ah, I didn't know that. Secondly, they have an anchor, so the buoys don't move very far. I just go there and fish around it. So, instead of going around and around like you used to in the old days, looking for birds and fish, wasting fuel, you wake up early and just go directly to the FAD? Yeah, sis. While all others are sleeping, I'm pulling in fish. No muck around. A smart fisher, a lot of catch. kong ketiket reh, ni ei sohte pahn masak mwahu, mour nan sampah wet komwi me ei sounpalipak. Anahnepen tohndoadoahk en ei mwomwohdiso pwehn kehlail. Kitail kapakap ni mwaren Koht Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Kitail en nantihong uhdahn kehlail wonoweite ni mwaren atail Soundoalimpoak. Mweidohng ih omw mour unsek lao, koh pahn kak diar kapai me pahn kohkohlahte. Kitail en nantihong uhdahn kehlail wonoweite ni mwaren atail Soundoalimpoak. Mweidohng ih omw mour unsek lao, koh pahn kak diar kapai me pahn kohkohlahte. Anahnepen tohndoadoahk en ei mwomwohdiso pwehn kehlail. Kitail kapakap ni mwaren Koht Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Anahnepen tohndoadoahk en ei mwomwohdiso pwehn kehlail. Kitail kapakap ni mwaren Koht Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Kitail kapakap ni mwaren Koht Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Kalahngan, I soh Pali mweidohng Kauno nan atail mour. Kitail en mweidohng Kauno nan atail mour pwehn kalwai kitail. Ong dewe palio. Kitail en mweidohng Kauno nan atail mour. Kitail en mweidohng Kauno nan atail mour pwehn kalwai kitail. Ong dewe palio. Oh maing ei kan, komw kalwai ie, wei pohn ahlo. Oh maing ei kan, sere ie, wei pohn alinen, kalwai ie, wei lel ong rehmwi palio. Oh maing ei kan, komw kalwai ie, wei pohn ahlo. Oh maing ei kan, sere ie, wei pohn alinen, kalwai ie, wei lel ong rehmwi palio. Kalwai ie, wei lel ong rehmwi palio. Oh maing Koht, I peki marain sang rehmwi, pwe I milahr nan rotorot en dihp. Sises, komwi ahl mehlelo mwo, me kak en kaweid ie ong rehmwi. I men peki mahk en dihpei kan, mwein kak warohng tohn ihr nanleng. I maiaukihda mahk en Ngehn Sarawi, me pwukieda sang nan dihpei kan. I maiaukihda mahk en Ngehn Sarawi, me pwukieda sang nan dihpei kan. Mahk ong ie, oh maing Sises, ahi soundoar, pwe dihpei kan karotohng ie. e toutouki dihpei kan me karotongiela. Sises komwi uhd weliandiedi, langkin apondo kan pweri. Pwihkilahng uwen omwi limpoak me kapitiesang nan dihpei kan. Sampah uhd ale sapwellimomwi koma me kameleileiedi. Sampah uhd ale sapwellimomwi koma me kameleileiedi. Ma komw iei, oh Maing Sises, ahi Sounkomour, pwe dihpei kan karotongiela. Mwaromwi me sarawi sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Kolpei kat, oh Maing Sises, ahi Sounkomour, pwe dihpei kan katoutoiela. Mwaromwi me sarawi sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Mwaromwi me sarawi sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Se eseier wasahn kommoal pahselen, wasa kempoakpai kousoan ie. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail mwahu wasahn atail kommoal palio. Nanleng wasa mwahu, sapwen kommoal mwahu, se pahn tuhwong Sounkomour kempoakpatail. Ahlo me inen, ahlo me teti. E nantihong seiloak oh dehr mahsen. Mie deutail lingan me mi palio, wasahn kommoal solahr weirek. En rong Kauno malimal peiuk rahnwet, ong wasahn peren poatopoat. Nanleng wasa mwahu, sapwen kommoal mwahu, se pahn tuhwong Nantihong seiloak mwohdehr mahsen. Sises malipenei kumwail kohdohng rehn wasahn kommoal sohte me ngoang. Kitail pahn peren oh kokoul rahn koaros, iang irail me komour akan. Nanleng wasa mwahu, sapwen kommoal mwahu, se pahn tuhwong Sounkomour kempoak katail. Ahlo me I men, ahlo me teti. Nantihong seiloak mwohdehr mahsen. Ahlo me I men, ahlo me teti. Nantihong seiloak mwohdehr mahsen. Nantihong seiloak mwohdehr mahsen. Mour. lohpwuo. sang nanleng, ih me pahn kak ale wai ieu. Luhk en komour ong koaros me pwoson. Atail kapinga, atail nanmwarki, me e ketikihong kitail kohdo, oh lohpwuhn Kalpweri. Me e ketikihong kitail kohdo, oh lohpwuhn Kalpweri. Me e ketikihong kitail kohdo, oh lohpwuhn Kalpweri. Tikitik duwen Koht, metin kasalehda sapwellime limpoak ong kitail. Ketido sapwellime Iehros pwe kitail en komourla. Kohdo, kitail kohla, kohdo, kitail kilang Sises, kohdo, derau wiawi. Kohdo, kohder pwapwand Kauno, malimal peiung, kohdo, kitail kohla. Kohdo, kitail kohla, kohdo, kitail kilang Sises, kohdo, derau wiawi. Kohdo, kohder pwapwand Kauno, malimal peiung, kohdo, kitail kohla. Sises, pahn mehlel oh Hey, what's that weird bamboo covered in nets and a weird buoy attached to it? I think that's a drifting FAD. A drifting FAD? Yeah, a drifting fish aggregating device. They're used by industrial fishers to increase their tuna catch offshore. Oh, so you've seen those before? Yeah, we found one on the beach once. Sometimes they also look like a sausage of floats rolled up in nets. So what should we do if we see one? Well, we could reuse the nets as a hammock or as a chicken fence. And the buoy, look at the phone charger I made from the solar panels I found in it. Interesting. But first, let's report this to OFA. Note the date, the location where we found it, and the ID number on the buoy. Yeah. Let's take a photo as well. Why? It will help them and us knowing how many of these drifting FADs are ending up on our beaches and their impact. Let's help protect our oceans. Found a drifting FAD? Call 320-7523 or call OFA at 320-2298. Sises pahn mahsen. Krais mihmi rehi nan ahi mohngiong kohkohla. Sises ahi Sounkomour, I soh kak kelehpw, nan ahl kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaie ong kahnimwo, wasa nan kousoan en wehwehki. Ma ke men kilang Koht, mie nan kahnimwo. pahn kapingki ahi mour me e ketikihong ie. Pwehki ah limpoak me soh kak sohrala. Me sansalehr tohndohl en Kalweri. Kompoakepahn kan kitail en wiahkier. Kitail umwen Kauno pil wiahkier. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail wei. Ahi nouki ah limpoak ong uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn ehuong, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong irisang kan en lain sapwe kan. A marain me wia kapatapat nan mohngiong. At Kaun wia Kaun rapat met, souwet pahn kak kohla. Ni ahi weiden every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Ansou aramas. Kananeki iang. Kaselehlie Grohl, komw pahn da? Kaselehlie, I pahn kasarawi ma maslikien. Met, I leme me komw pahn market, pwe komw sohte mwomwen onopadahn laid. A komwi paid? Ahmw, pwe I lel ni ei tungoal ihmwo, tamanda me sohte salin soutuk. Eri I pahn shopping mahs nan eisek masliki kan. Grohl, taman me imwin pahr met, eri e kin ekis sangen masliki kan. Oh mie mehn kalohk kei me tentenek ni didin sidohwa kan oh ni ohpis kan, me wia mehn kataman ong kitail sousid akan mwohn atail pahn patohiei. Kitail en tehk mwahu dipwisou kan koaros me pahn konehng wisik, pwe upen ehu ansou oh e wia doarepatail. Met me duwehte compass, cell phone, de pil PLP. PL da? Kupwur mahk, Kir. PLP, iei dipwisou ehu me mehn wai kan kin patohwan personal locator beacon. Me ni kehn wai wet e wia mehn poadoandoar mwahu ehu, ni e kin sewese pelien polis en nansed akan mwadangete kasawihada depehn nan nanmadau me aramas emen mihmi ie ansou me e lelohng nan kahpwal. Dipwisoun wai ehu men patehng mweinte pweilaud. Grohl, kitail sohte patohwan ansou. Ansou me misihn pahn mehla oh mehlelong pei wet, e kalapw keteu oh rotidi. Mehlel me pweilaud ahpw dahme kesempwal, mwohni de omwi mour. Oh dipwisou wet pahn sewese me pahn rapahkin komwi kan ren diar komwida ni ansou mwadang. Komw pwung, I pil kahng kihong sousid akan de polis akan nan kahpwal ni arail pahn raparapahkin ie. Kalahngan, I pahn patohwan ei tungoal ehu. Ia wasa I pahn kak alehdi dipwisou wet? Komw rapahki nan sidohwa kan. Sousid me eripit kin seikan oh kin doare irail sang nan kahpwal. Selelieker, wehi komw sapahl ie, ia wasa komw paiamwahu ien? Ei, kaselel. Me, pahn mek ni paiauo. Paiau? Dahme paiau? Ei, ape peipeisel nan madau ko, wia wasa ehu me kisin mwomwen nan madau kan kin peipeian oh ruksang mwomw laud akan. Weie, I saikinte mwowe patohwan wiepen doadoahngki paiau oh ia mwomwen eh mwahuwong kiht souset kan. Nan songosongen mwomw loal koaros kin perenki peipeian, pwe mwomw laud akan kin lawalahiong paini kan me pirapiriong. Weie? Ei, paiau kan pil kin ahngkehdi, eri pahn mihmihte wasakis. Kahrehda e pahn mengei dierek. Eri nan, komw solahr pahn kasalehda kahs, pwe komw pahn inenen wehngete paiau me keren kan. Au, ehu ei kepwehpwehla. Koaros pahn wie memeir ahi kemkemepene mwahu. Souset men kin ansou koaros seikan. Sohte